Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Пӗрчӗн-пӗрчӗн пӳлмене Елчӗк районӗнчи Комбайн хуҫалӑхра вырма вӗҫленсе пырать. Пуканелле выляҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче ачасем ҫуллахи каникула усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Таиландран ылтӑнпа чӑваш каччи тӗнче первенствинчен пӗрремӗш вырӑнпа таврӑннӑ. Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнче Атӑлҫин кадет корпусне ҫӗклеҫҫӗ. Ентешӗмӗр Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ шкул 400 ачана йышӑнма хатӗрӗпе пӗрех. Паян ирхине 7 сехетре республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти кадет корпусӗнче пулчӗ. Унти ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Шкулта халӗ те ӗҫ вӗресе тӑрать. Палӑртнӑ тӗллеве вӑхӑтра пурнӑҫламалла-ҫке. Ҫавӑнпа та строительсем иртен пуҫласа каҫченех тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче ӗҫлӗ канашлӑва пухӑннисем лифтсене хута ярассипе тата ҫутӑ хатӗрӗсене вырнаҫтарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Спорт лапамӗнче, ҫавӑн пекех вӗрентӳ класӗнче те ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртме те манмаҫҫӗ. Кашни ҫын яваплӑха туйса тӑрӑшать. Студентсем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Кунта вӗсем шалу илессишӗн мар, ырӑ ӗҫ тӑвассишӗн килнӗ. Я студент четвертого курса. Эпӗ Шупашкарти строительство техникумӗн тӑваттӑмӗш курс студенчӗ. Кунта хам юлташсемпе, хам ирӗкпе иккӗмӗш кун ӗҫлетӗп. Хальхи вӑхӑтра кадет корпусӗ тавра хӑтлӑх кӗртетпӗр. Бетон хуратпӑр ҫуран ҫӳрекенсем валли. Вӑхӑта кунта ирттернӗшӗн пӗрре те шеллеместӗп, хам валли пӗлӳ ҫеҫ пухатӑп. Кадетсен кану паркне Шупашкар хулине хӑтлӑх кӗртессипе йышӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама хыснаран 75 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес вӑхӑтра кунта ҫав тери илемлӗ те хӑтлӑ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Тӗнчипе паллӑ ӑсчах, математик, академик, Совет Союзӗн патшалӑх премийӗн лауреачӗ, карапсем тӑвакан Алексей Крылов ҫуралнӑранпа паян 155 ҫул ҫитрӗ. Пӑрачкав районӗнче ҫуралса ӳснӗ ентешӗмӗре халалласа Чӑваш Енре чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелемелле. Ҫавра ҫула паллӑ тума ҫак кунсенче Питӗрти Крылов ячӗллӗ ӑслӑхпа техника пӗрлешӗвӗн хастарӗсем ҫитрӗҫ. Питӗрти Крылов ячӗллӗ наукӑпа техника пӗрлешӗвӗ Чӑваш Енпе тахҫантанпах килӗштерсе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Кунта вӗсем яланах кӗтнӗ хӑнасем. Хальхинче те Чӑваш Ен вӗсене хапӑл туса йышӑнчӗ. Михаил Игнатьев туслӑ ҫыхӑну икӗ регионшӑн ҫеҫ мар, ҫӗршывшӑн та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Наукӑпа техника тытӑмне вӑйлатма пулӑшнӑшӑн тав тунӑ май малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пурне те ӑнӑҫу сунчӗ. Хӑнасем те ЭКРА, Прогресс пӗрлешӳсемпе, ҫавӑн пекех Чапаев ячӗллӗ заводпа та тахҫантанпах ӗҫленине палӑртнӑ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантарассипе сахал мар пулӑшнине пӗлтерчӗҫ. Ӗҫлӗ ушкӑн паян Пӑрачкав районӗнчи Крылов салинче иртекен ларӑва хутшӑнчӗ. Академика халалласа уҫнӑ музейпа паллашрӗ. Сӑмах май, Алексей Крылов ентешӗмӗр ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхра Пӑрачкав районӗнче тинӗсе валли ҫамрӑк армеецсем хатӗрлемелли ятарлӑ центр хута янӑ. Унта кадетсен икӗ класне уҫнӑ. Академика ку тӑрӑхра асрах тытаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, ун ячӗпе конкурс-ӑмӑртусем иртеҫҫӗ, Крылов вулавӗсене йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене республикӑра 100 ытла пин гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. 260 000 тонна ытла тӗш тырӑ хуҫалӑхсен пӳлмисенче. Хальлӗхе районсенче вырмаллин 36 процентне пурнӑҫланӑ. Елчӗксем ку енпе малтисен шутӗнче. Вӗсем кӗрхисемпе ҫурхисене 11 пин ытла гектар ҫинче пухса кӗртнӗ. Елчӗк районӗнчи Комбайн хуҫалӑх вырмана вӗҫлесе пырать. Комбайн хуҫалӑхра хӗвел пайӑрки ярӑнса тухма пуҫласанах ӗҫ пуҫланать. Ертӳҫӗсем, хир карапӗн хуҫисемпе тырӑ турттаракансем ҫуллахи пӗр кун хӗле тӑрантнине тӗпе хурса типӗ те шӑрӑх ҫанталӑкпа усӑ курса юласшӑн. Дон, Акрос, Полесье штурвалӗсене тытса пыракансене каҫхине сывлӑм ӳкичченех хирте курма пулать. Бункер тулнипе комбайн пӗрре те чарӑнса вӑхӑта ирттермест. Николай Головин, Алексей Васильев, Анатолий Хардов водительсем тырра пушатсах тӑраҫҫӗ. Вӗсем тата Валерий Андреев, Вячеслав Каплановпа Владимир Анисимов комбайнерсем тӑрӑшнипе пӗр пин гектар ҫинчен 3 000 тонна тӗш-тырӑ комбайн хуҫалӑх пӳлмисене кӗнӗ. Комбайнпа ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Мӗн пӗчӗкрен тенӗ пекех аттепе помощниккӑн ҫӳренӗ. Халӗ хамӑр ҫӳретпӗр ӗнтӗ, пӗр 30 ҫул ытла ӗнтӗ. Ку тырӑпа пыма та лайӑх, бункерсем те хатӗр тулса пыраҫҫӗ. Кунне пӗр 700 центнер ҫапатпӑр ӗнтӗ. Лайӑх ҫанталӑкра, хӗвел пӑхса тӑнӑ вӑхӑтра. 700-тен кая мар. Пине яхӑн та пулать тепӗр чух. Хальлӗхе гектартан вӑтамран 35 центнер тырӑ тухса пырать. Ҫак кӑтарту тата та ӳсмелле. Хуҫалӑхра пысӑк тухӑҫ паракан ҫӗнӗ вӑрлӑхсем акса хӑварнӑ. Кӑҫалхи тухӑҫсем савӑнтараҫҫӗ. Уйрӑмах вот кӗрхи тырӑсене ҫапса илнӗ тӳне. Иртнӗ ҫул эпир Ульяновскине илсе килнӗччӗ марафон сорт. Марафон 47 центнер урожай пама пултарчӗ. Клейковина та чаплӑ. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ вӑрлӑхсемпе ӗҫлесе пыратпӑр. Ҫавӑн пекех паянхи кун ӗҫлетпӗр халь тулӑ ҫинче симбирцид. Симбирцид вӑл пирӗн суперэлита тоже шанӑҫ парать. 40 урлӑ каҫса 40 центнер ытла урожай илетпӗр тесе. Комбайн хуҫалӑх ӗҫченӗсен пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 1355 гектар ҫинче пухса илмелле. Кӗрхисене 600 гектар ҫинче ҫапса тӗшӗлесе пӳлмесене кӗртнӗ. Паян хуҫалӑхра ҫурхисен уйӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Хамӑр хуҫалӑхӑн шанса панӑ ҫӗрӗсем ҫинче эпир юлашки лаптӑкри тыр-пула пухса кӗртетпӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн тара илнӗ ҫӗрсем пур. Вӑл Сӗрьел ял тӑрӑхӗнче тата Аслӑ Таяпа ял тӑрӑхӗнче. Сӗрьел ял тӑрӑхӗнчи ӗҫсене вӗҫленӗ эпир. Паянхи кун ҫак ҫывӑх вӑхӑтра Аслӑ Таяпари лаптӑксем ҫине пуҫтарса кӗртесси. Вырма ӗҫӗсене 70% пурнӑҫланӑ та. Тата 350 гектар ҫинче ылтӑн пӗрче пухса илмелле. Лайӑх ҫанталӑк тӑрсан комбайнра ӗҫченсем тепӗр виҫ кунтан вырма пӑтти ҫиме лараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнчи ачасем ҫуллахи каникула усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Аслисем хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ вӑхӑтра кӗҫӗннисем те тимлӗхрен ҫухалмаҫҫӗ. Вӗсем мӗнле каннипе эпир пӗлсе килтӗмӗр. Ҫӗмӗрнӗ ҫав. Мӗскерте хуратӑн вара эсӗ? Нимрен те хӑрамастӑп эпӗ. Сӑкӑтри клубра кашни кунах ача сасси янрать. Шкул ҫулне ҫитмен тата кӗҫӗн классенче вӗренекенсем ҫу кунӗсенче йытӑ хӑваласа ҫӳрес вырӑнне кунта ҫул такӑрлатаҫҫӗ. Хӗрачасемпе арҫын ачасем пукане театрӗнче выляҫҫӗ. Сӑкӑт шкулӗнче улттӑмӗш класра вӗренекен Снежана Иванова театр кружокне пӗрремӗш класранах ҫӳрет. Ҫак таранччен эпир питӗ нумай спектакльсем лартнӑ, нумай пуканесем ҫӗленӗ тата ҫак игольница, ҫав вӑхӑтрах игольницӑсене ҫӗленӗ. Ҫак игольницӑсене эпир сутатпӑр та вара бассейна тата шыва кӗме каятпӑр тата ҫав укҫапа пусмасем илетпӗр. Паянхи куна театрта 30 ытла ача вылять. Пӗчӗккисем хӑйсем мӗн вӗреннине ял халӑхне кӑтартса параҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ тӗпренчӗкӗсем вӑхӑта усӑллӑ ирттернӗшӗн савӑнать. Ҫуллахи вӑхӑтра пирӗн мӑнуксем, хулара пурӑнаканнисем, канма килеҫҫӗ. Вӑл ачасене те ахаль чуптарса ҫӳремест Вера Федоровна. Вӑл ҫак ачасем пурте ун патне ҫӳреҫҫӗ. Халӑх ҫинче вӑл питӗ пултаруллӑ, хисеплӗ ҫын. Ӑна пурте мухтаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тата малашне те вӑл лайӑх ӗҫлетӗр. Кушакпа автан, патша тата ытти те ачасен репертуарӗнче 17 пьеса таранах. Хуларан килекенсем валли ятарласа вырӑсла спектакльсем хатӗрленӗ. Ҫиччӗре ачасем килеҫҫӗ, улттӑре ачасем килеҫҫӗ. Вӗсем вот выляма ытла пӗлеймест, пӗлместӗн тесе калаймастӑн, вӗсене хӑваласа яраймастӑн. Вара вӗсем пьесӑсене хатӗрленсе йӗре-йӗре куҫҫульпе вӗренеҫ. Ялта пурӑнакан тата хуларан каникула килекен ачасене пукане театрӗнче выляттарнӑсӑр пуҫне Вера Федоровна вӗсен тавракурӑмне аталантарма экскурсисене илсе ҫӳрет. Вӑл ачасемшӗн иккӗмӗш амӑшӗ вырӑнӗнчех. Вӑрманта пулса ӳсен-тӑранпа паллашаҫҫӗ, бассейнра шыва кӗме ушкӑнпа час-часах тухаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вара – ал ӗҫне вӗрентни. Пӗчӗккисем тӗрлеме те, ҫӗлеме те пӗлеҫҫӗ. Вылямалли пуканесене хӑйсемех ӑсталаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне йӗп тирмеллисем хатӗрлеҫҫӗ. Арҫын нумайрах ал ӗҫсем нумайрах тӑваҫҫӗ. Вӗсем вот ҫӗлеҫҫӗ те пилӗк-ултӑ иголь йӗп чикмелли уже центра тухса сутса та кӗреҫҫӗ 30 тенкӗпе. Алӑпа картонпа ҫӗленисене 30 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Супӑньпе ҫӗленисене 70 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Ял халӑхӗсем хаваспах туянаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ачасене питӗ юратаҫҫӗ. Пуканесемпе типтермеллисене сутма ҫеҫ мар, парне валли те хатӗрлеҫҫӗ. Ваттисен кунӗнче аслӑ ӑрурисене ачасен ӗҫӗсене парса хавхалантараҫҫӗ. Хӗрарӑмсен уявӗнче амӑшӗсем парнеллӗ пулаҫҫӗ. Пире те, наци телевиденийӗн ӗҫченӗсене, пысӑк чун-чӗреллӗ ачасем хӑйсем ҫӗленӗ йӗп тирмелли парса савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр ҫӑлтӑрсем те Раҫҫей халӑх фрончӗ ҫӗршывӗпех спорт акцийӗ ирттерет. Унӑн тӗп тӗллевӗ пултаруллӑ спортсменсен тӗслӗхӗпе пурне те сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарасси, спорта явӑҫтарасси. Чӑваш Енри халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫак пуҫарупа ача-пӑча кану лагерьне ҫитрӗҫ. Айккинчен пӑхсан ҫак ачасем кӗрешме вӗренеҫҫӗ тесе калама пулать. Анчах вӗсем хусканусем тума тухнӑ. Хӑнӑхтарӑвӗсем вара хӑйне евӗр пулни зарядкӑна самбо енӗпе тӗнче класлӑ Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ Александр Бондарев ирттернипе ҫыхӑннӑ. Вӑл «Жемчужина» лагерьте канакансемпе тӗл пулма хаваспах килӗшнӗ. Ачасен кун йӗрки спорт пулӑмӗсемпе пуян. Эпир кашни кун зарядка тӑватпӑр, ӑмӑртусенче хутшӑнатпӑр. Эпир спортпа питӗ туслӑ. Чупмашкӑ килӗшет. Ирхинче тӑран та и чупан. Сразу хӗвел пӑхать хитре. Яш-кӗрӗм ӗҫпе хӳтӗлев виҫисен пӗр пайне кӑна пурнӑҫларӗ. 13-ри Семен пӗтӗм вӑйран турник ҫинче туртӑнать. Ҫак ӳсӗмри арҫын ачасен ылтӑн палла тивӗҫме хӑнӑхтарӑва 12 хут тумалла. Семен та хӑй умне лартнӑ тӗллеве пурнӑҫларӗ. Футбол выляма юрататӑп, шыва кӗме юрататӑп, ишме. Тата баскетбол юрататӑп выляма. Эпир шкулта ГТО нормисене панӑ. 1000 метр чупнӑ, прыжки в длину сикнӗ. Ман шутпа, спорт сывлӑхшӑн усӑ. Алексей Бондарев ГТО виҫисене панине те тимлерӗ. Спортсмен каланӑ тӑрӑх, ҫак комплекс ҫан-ҫурӑма тӗреклентерме пулӑшать. Вӑл кашнишӗн усӑллӑ. Ҫакӑн пек акцисене паллӑ Чӑваш Республикинчи паллӑ спортсменсене пӗрле илсе ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Вӗсен ҫитӗнӳсене курса ҫамрӑк ачасем тоже малалла-малалла ӳсме тӑрӑшчӑр. Традицине эпир ҫак уйӑх пӗтиччен тата ытти лагерьсене ҫитме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Ҫитсе ҫакӑн пек зарядкӑсем ирттеретпӗр. Хӑй кӗлетке ҫаврӑнӑҫулӑхне тӗрӗслесе пӑхас текенсене Шупашкарти ГТО виҫисене памалли центрта кӗтеҫҫӗ. Малтанласа унта шӑнкӑравласа ҫырӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Валерий Резюков. Таиландран ылтӑнпа чӑваш каччи Роман Никитин боксер тӗнче первенствинчен пӗрремӗш вырӑнпа таврӑннӑ. Кун пирки пирӗн сюжетра. Ҫӗршыв ялавне тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура хӳтӗлеме ӑна Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ хыҫҫӑн кӑна шанса панӑ. 60 килограмран сахалрах таякан 18-мӗш шкул вӗренекенӗ кун пек ӑмӑртура пулса курнӑ-ха. Анчах ҫитӗнӳ тӑрӑшмасӑр килмест. Я победил, конечно же, благодаря своему отцу. Ман аттене пысӑк тав калас килет. Вӑл мана психологи тӗлӗшӗнчен нумай хатӗрлерӗ. Тренера ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн. Тупӑшӑва кӗриччен хумханатӑн пулсан, ринга тухсан вара хӑвна хуҫа пек туятӑн. Таиландсен боксӗнче 84 ҫӗршыв спортсменӗ тупӑшнӑ. Юниорсен ушкӑнӗнче ӑмӑртакан Роман Никитин ҫак спорт тӗсӗпе тӑватӑ ҫул каялла кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ахаль бокспа танлаштарас пулсан кунта чӑмӑр вӑйӗпе кӑна мар, чӗркуҫҫипе те, чавсапа та йӑвантарма пултараҫҫӗ. Юлашки чӗрӗкре Романа 2 минут та кирлӗ пулман. Таиландри спортсмена ҫавӑрса ҫапнӑ вӑл. Унтан Беларуҫ спортсменӗ Ярослав Иванов та, Молдовӑри боксер Мариус Коваль та парӑнтарайман ӑна. Мӗншӗн тесен вӑл иртен пуҫласа каҫчен хӑйне шеллемесӗр хӑй тӑрӑшса тренироваться тӑвать. Эпӗ ӑна тахҫанах уже пӗлеп, вӑл кашни япалана тӑрӑшса пӗтӗм вӗҫӗ хӗриччен тухиччен ӗҫлет. Александр Осипов вӗренекенӗ пекех Таиландсен боксӗн Чӑваш Енри федерацинче виҫҫӗре яхӑн спортсмен шутланать. Вунӑ ҫул каялла йӗркеленӗ муайтай шкулӗнче хӑй ӑсталӑхне туптакансем лӗпӗш пекех ҫӑмӑллӑн хускалма кӑна мар, вӗлле хурчӗ пек тӑрӑшса вӑй хума та пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑр пулсан ун ушкӑнӗ пулмаллах, тесе шанаҫҫӗ пӗрремӗшне ҫутса яма пултарнӑ тренерсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Ултӑ ҫӗршыв, 30 хула, 6000 ҫухрӑм. Парӑнтарма тӗллев лартнӑ хӑйсем умне Казахстанри япӑх та пач курман велосипедҫӑсем. Ҫурла уйӑхӗнче Астанаран тухнӑскерсем паян Шупашкара ҫитрӗҫ. Йывӑрлӑхран хӑраман хастарсемпе Татьяна Раевская корреспондент тӗл пулчӗ. Казахстанра ҫуралса ӳснӗ Бахтияр Базарбеков мӗн ачаранах япӑх курать. Анчах куншӑн пӗрре те кулянса лармасть вӑл. Йывӑрлӑхсенчен хӑраман арҫын пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ пулин те велосипедпа чылай ҫул пӗр хӑрамасӑр ҫула тухать. Хӑй умне пысӑк тӗллевсем лартса вӗсене пурнӑҫа кӗртме васкать. Ҫапла икӗ ҫул каялла вӑл юлташсемпе пӗрле пуҫтарӑнса велосипедпа Казахстанра пӗр пин ытла ҫухрӑм парӑнтарать. 1200 это был наш первый такой. 1200 ҫухрӑм вӑл пирӗн пӗрремӗш веломарафон пулчӗ. 2017 ҫулта вара Казахстанран Кыргызстана ҫитрӗмӗр. Кӑҫал вара тата та пысӑк тӗллев хамӑр умма лартрӑмӑр. Кун пирки. чӑнах та халиччен пулман. Астанаран Парижа велосипедпа чи хӑюллисем ҫеҫ ҫитме пултараҫҫӗ. Ҫул ҫӳреве тӑхӑр ҫын тухнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ пачах та курмаҫҫӗ, тӑваттӑшӗ япӑх кураҫҫӗ. Ыттисем вара волонтерсем. Марат Панарин пилот пулса асӑннӑ проекта иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Малта вӑл ларать, хыҫра вара пачах та курман Мурат Айджанов. С Муратом мы знакомы. Муратпа пӗр-пӗрне эпир иккӗмӗш ҫул паллатпӑр. Чи кирли кунта пӗр-пӗрне ӑнланнинче. Енчен те калӑпӑр, хыҫра пыракан майӗпенрех е хӑвӑртрах педаль ҫавӑрттарать пулсассӑн, ку лайӑхах мар. Муратпа питӗ меллӗ. Эпӗ ӑна курнине пӗтӗмпех ӑнлантарса пыратӑп. Чӑваш Енре пире уйсемпе вӑрмансем килӗшрӗҫ. Сывлӑшӗ те кунта техӗмлӗ. Мӗнлерех-ха вӑл пачах куҫ курман чухне велосипед ҫине ларса педаль ҫавӑрасси? Ҫакна пӗлме эпӗ те ятарлӑ сӑнав ирттерме шутларӑм. Кун валли куҫсене пусмапа ҫыхса велосипед ларкӑчӗ ҫине лартӑм. Чӑннипех те туйӑмсем ҫав тери нумай, кунта шикленӳлӗх те пулчӗ. Анчах та чи кирли, паллах, вӑл пӗр-пӗрне шанни кун пек спорт тӗсӗнче. Манпа пӗрле Бахтияр пулчӗ. Эп ӑна шаннӑ, эп ӑна ӗненнӗ, пӗтӗмпех лайӑх пулассине пӗлсе тӑнӑ. Алӑсем чӗтрен, урасем итлемен самантра пурнӑҫа ытларах хаклама пуҫлатӑн. Кун пек шухӑшпа веломарафона хутшӑнакансем те килӗшеҫҫӗ. Кашни хулара тенӗ пекех вӗсем вырӑнта пурӑнакансемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Сусӑрсемшӗн спорт пысӑк ҫитӗнӳсен ҫӑлкуҫӗ пулса тӑнине ӑнлантарса параҫҫӗ. Парижа авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ тӗлне ҫитме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев, Александр Петров. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.